Bismillahirrahmanirrahim. Al-idani utawi iki ku nerangake riyaya loro, Idul Fitri Idul Adha. Hadhihi faidatun utawi iki ku ana faidah suwiji. Kala ngendika sapa Imam Ibnu Hajar fil I'abi ing dalam kitab I'ab wa Ziyyin wa Shinqaf lan Imam Syarqawi at-tahni'atu utawi ucapan selamat bil aidi kelawan riyaya iku sunnatun sunat selamat hari raya wa waktu utawi wektune tahniah mengucapkan selamat hari raya lil fitri kadue Idul Fitri iku ghurubus syamsi surupe srengenge dimulai sejak terbenamnya matahari wa fil adhalan ing dalam Idul Adha iku fajru arafata fajare dinane Arafah katakbiri kaya dene maca takbir. Intah wis tutuk apa qala fil I'ab. Zata nambahi sapa Shinqaf Imam Syarqawi. Imam Syarqawi memberikan tambahan wa kadzalan kaya mengkono-mengkono disunatake bil ami kelawan mengucapkan selamat tahun baru wa syahrilan bulan baru. Alal muktamadi ing atase kaul kang muktamad ma'al musafahati sartane salaman oleh salaman mau indat tihadil jingsi nalikane tunggal jenis lanang karo lanang wedok karo wedok wal khuluwi lan sepi anir ribati saking mamang kamraatin kaya dene wong wedok wa amrodalan lanang amrod meril ajnabiyah ini kang liya karone wal bisa satilan ajare rai sumeh ketok seneng wa du'a ilan dungaake bil maghfirati kelawan pengapura. Jadi di sini dijelaskan bahwa mengucapkan selamat hari raya baik itu Idul Fitri maupun Idul Adha itu adalah sunnah. Begitu juga mengucapkan selamat tahun baru, bulan yang baru, menurut kaul yang muktamad, hal seperti itu juga disunahkan. Nah, bersamaan dengan itu bukan hanya mengucapkan selamat saja yang disunahkan, tetapi juga disunahkan untuk bersalaman ketika laki-laki sama laki-laki, perempuan sama perempuan, atau laki-laki sama perempuan tapi yang masih satu mahram. Nah, disunahkan juga ketika hari raya mengucapkan selamat hari raya bersalaman bersamaan dengan itu juga disunahkan raut mukanya adalah raut muka yang sumeh, raut muka yang senang, raut muka yang menggembirakan. Disertai juga ketika bersalaman mengucapkan selamat itu disunahkan juga untuk mendoakan dengan doa taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim, atau dengan bahasa Jawa semoga Allah Subhanahu wa taala menerima puasa kita, menerima ibadah kita, menerima tadarus kita. Semoga Allah memberikan maghfirah atau memberikan maaf. Nah, hal-hal seperti ini disunahkan ketika hari raya Idul Fitri maupun Idul Adha. Waqad ja'ala lan teman-teman dadekake sapa Allahu Gusti Allah lil mukminina maring pira-pira wong mukmin salasata ayyamin ing telu pira-pira dina Aidil Jum'ati siji riyaya Jum'ah wal fitri lan riyaya fitrah wal adha lan riyaya adha. Jadi Allah Subhanahu wa taala menjadikan hari raya itu ada tiga, bukan hanya fitri dan adha, tetapi termasuk juga Idul Jum'ah atau hari Jumat.
Itu menjadi hari raya, hari yang agung bagi orang mukmin dan orang muslim. Wa kullu hautawi sakabehane salasah. Wa kullu hautawi sakabehane salasah. Salasah itu 3, Idul Fitri, Adha dan Jum'ah. Iku ba'da ikmalil ibadati ing dalam sakwise nyampurnaake ibadah. Idul Fitri sesudah Ramadan, Idul Adha sesudah ibadah haji, lalu Jum'ah sesudah membaca surat Kahfi, membaca sholawat dan lain sebagainya. Walaisalan ora ana apa al-idu riyaya iku liman kaduwe wong silaiman labisa kang nganggo sapa man al-jadida ing pakaian kang anyar. Bal ta'atuhu balik utawi taate man iku tazidu tambah apa ta'atuhu. Wala liman lan ora kaduwe wong tajammala kang macak sapa man bil malbusi kelawan pakaian wal markubilan kendaraan. Bal liman balik kaduwe wong silaiman ghufirat kang den ngapura lahu kaduwe man apa adzunubu pira-pira dosa. Dados wonten mriki dijelaskan tentang esensi atau hakikat inti dari Idul Fitri, inti dari hari raya, bahwa sebetulnya inti atau makna hakiki dari Idul Fitri yaitu bukan orang yang memakai pakaian yang baru, bukan orang yang berhias dengan pakaian yang baru, bukan orang yang berhias dengan kendaraan yang baru yang bagus, tetapi hakikatnya adalah bal ta'atuhu tazid. Hakikatnya adalah bagi orang yang senantiasa sesudah Ramadan, sesudah hari raya ini, ketaatan, ketakwaan, keimanannya semakin tambah, semakin tambah, semakin kuat. Dan dosa-dosanya pun kalau iman bertambah, ketakwaan bertambah, niscaya ghufirat lahu dzunub, maka dosa-dosanya akan diberikan ampunan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah esensi atau inti hakikat dari makna Aid, makna hari raya. Wa'lam lan ngertiya sira annajtima'an nasi temen setuhune kumpule menungso ba'da asri yaumi Arafah ing dalem sakwise asare dina Arafah. Lidu'ai karena ndongaake kama yaf'alu kaya oleh gawe sapa ahlu Arafah ahli Arafah. Wa yusammalan den arani apa istima' bit ta'rifi kelawan aran ta'rif. Kala ngendika sapa al imam Syafi'i, la ba'sa ora ana bahaya iku maujud apa bihi ijtima'. Wa karohalan makrohake hu ing ijtima' sopal imamu Malikin Imam Malik. Wa fa'alalan nglakoni hu ing ijtima' kumpul sopal Hasan wa Hasan Basri. Wa sabakolan wis ndingini hu ing Hasan sapa Ibnu Abbasin sahabat Ibni Abbas radhiyallahu anhum. Waman utawi ulama iku ja'ala ndadekake sapa man hu ing ijtima', ndadekake bid'atan ing bid'ah, iku famuraduhu mongko utawi kang den karepake man iku hasanatun bid'ah hasanah. Wa nukilan den nukil anit Tuhi saking Imam At-Tuhi apa hurmatuhu harame kumpul lima karena barang silaima fihi kang iku ing dalem min ikhtilatin nisa'i saking campure pira-pira wong wedok, campur birrijali kelawan pira-pira wong lanang. Bahwa utawi kaul iku wajihun kaul kang bener hina idzin nalikane ikhtilatun nisa birrijal. Jadi ada suatu
kumpulan, suatu perkumpulan manusia yang mempunyai kegiatan berkumpul ketika waktu asarnya hari Arafah, digunakan untuk berdoa seperti apa yang dikerjakan orang-orang yang ada di tanah Arafah. Nah, berkumpul pada hari asar, pada waktu asar hari Arafah itu menurut pandangan Imam Syafi'i la ba'sa, tidak apa-apa. Tetapi menurut pandangan Imam Malik seperti itu adalah makruh. Dan menurut Imam Hasan Al-Basri dan juga sahabat Ibni Abbas diperbolehkan, karena memang Hasan Al-Basri dan sahabat Ibnu Abbas pun juga pernah melakukan seperti itu. Nah, toh seandainya nanti ada ulama yang mengatakan bahwa berkumpul seperti itu bid'ah, maka yang dikehendaki bid'ah itu adalah bid'ah yang hasanah. Nah, sementara pendapat dari Imam At-Tuhi mengatakan bahwa kumpulnya manusia pada waktu asar di hari Arafah itu menurut pandangannya adalah hukumnya haram, dengan catatan ketika laki-laki dan perempuan kumpul baur menjadi satu. Nah, pendapat inilah menurut pandangan At-Tuhi ini adalah pendapat yang benar menurut pandangan ulama yang lain, dengan catatan tapi sekali lagi ketika memang laki-laki dan perempuan yang bukan mahram kumpul menjadi satu. Hadhihi faidatun, utawi iki ana faidah suwiji. At-tatayyubu utawi nganggo wangen-wangen, wa tazayyunu lan nganggo pepaes, fil idi ing dalem riyaya iku afdalu, luwih utama, minhu tinimbang tatayyub fil jum'ati ing dalem dina Jum'ah, bidalili annahu kelawan dalil temen setunesaan iku tulibaden purih guna ing dalem kene bab apa aghlaki matin luwih larange rego wa ahsaniha lan luwih baguse pakaian apane mangdhoron ketingalane, walam yuhtas lan ora den tertentokake apa tatayyub wa tazayyun bimuridil khuduri kelawan wong kang ngarepake teka. Jadi ketika Idul Fitri, Idul Adha, kita disunahkan untuk membawa wewangian, dan juga untuk berhias. Nah, perbuatan membawa wewangian dan berhias ini di waktu hari raya lebih utama dibanding ketika di hari Jumat. Berpedoman dengan suatu alasan, suatu makalah, suatu pengendikan, karena di hari raya itu bahwa pakaian dan wewangian itu sebisa mungkin kita dapatkan, kita beli dengan sesuatu yang paling bagus dan paling mahal. Nah, membawa tatayyub wa tazayyun, berhias dan membawa wewangian di hari raya itu tidak hanya tertentu bagi orang yang menghadiri sholat Idul Fitri maupun Idul Adha. Bahkan membawa wewangian dan pakaian yang baru berhias ketika hari raya itu bagi orang yang tidak hadir, maksudnya bagi orang yang ada di rumah pun tetap disunahkan. Hal ini berbeda dengan ketika hari Jumat. Nah, ketika hari Jumat itu tatayyub, membawa wewangian dan berhias itu dikhususkan bagi orang yang menghadiri sholat Jumat. Tetapi ketika hari raya itu tidak
khusus bagi orang yang hadir ketika sholat id saja, tetapi bagi orang yang ada di rumah pun tetap disunahkan untuk membawa wewangian dan berhias. Wayam bahilan prayoga wa ayakuna yen ta ana apa ghairul abyadi sakliyane pakaian kang putih ana iku afdhola luweh utama idza wafaqa nalikane nocogi utawa ngepasi apa yaumul idi dinane riyaya yaumal jumaati ing dinane Jumat. Ketika hari raya bertepatan atau berbarengan dengan hari Jumat, maka berhias dengan selain pakaian yang putih itu lebih utama. Nah, intaha wis tutuk opo ainsin ali Sibro Malisi. Hadhihi faidatun utawi iki iku ana faidah suwiji. Kala ngendika sapa Sinqaf Imam Sarqawi, wa takbiru utawi maca takbir iku aulama. Luwih utama utamani barang yastahilu kang ketungkul sapa man bihi kelawan ma. Hatta min qiraatil kahfi sehingga tinimbang maca surat kahfi. Wassolati lan maca sholawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lawafaqa lamun nocogi apa al-idu riyaya lailatul jumaati ing dina Jumat. Wa in tawaqqafa lan senajan kandhek fihi ing dalam aula sapa Asy-Syaubari Imam Syaubari fayastaghilu mongko ketungkul sapa man bihi kelawan takbir wahdahu hali awak dhewe man. Jadi menurut Imam Sarqawi, ketika hari raya bertepatan dengan hari Jumat, maka yang lebih utama orang tersebut adalah menyibukkan diri dengan bacaan takbir. Nah, bacaan takbir inilah yang dibaca secara terus-menerus ketika hari raya bertepatan dengan hari Jumat. Bahkan sampai surat kahfi dan sholawat Nabi pun itu dikerekke istilahipun. Jadi ketika hari raya bertepatan dengan hari Jumat, maka takbir didahulukan, surat kahfi dan membaca sholawat Nabi mangkih riyin. Nah, padahal kalau di hari Jumat itu sebetulnya kalau tidak berbarengan dengan hari raya, maka sunnahnya adalah memperbanyak surat kahfi dan sholawat Nabi. Nah, ini ketika bertepatan atau berbarengan Idul Fitri dengan Jumat, maka yang lebih utama bagi kita adalah membaca takbir. Pendapat itulah seperti yang dikemukakan oleh Imam Sarqawi. Toh walaupun Imam Syaubari dengan pendapatnya Imam Sarqawi tersebut kurang begitu setuju, bahkan beliau pun tidak memberikan pendapat apapun. Tawaqqafa fihi Asy-Syaubari. Beliau tidak memberikan pendapat apapun, tidak memberikan jawaban apapun yang lebih utama yang mana, beliau diam saja. Waqala ngendika sapa Ainsin Ali Sibro Malisi yajma'u ngumpulake sapa wong bainama ing dalam antarane barang dzukira kang den tutur apa ma. Kalau tadi menurut Imam Sarqawi adalah orang tersebut yang lebih utama membaca takbir saja tanpa membaca surat kahfi dan sholawat Nabi ketika Idul Fitri itu berbarengan dengan hari Jumat. Tetapi menurut Imam Ali Sibro Malisi mengatakan yajma'u bainama dzukira, ya
dikumpulkan menjadi satu bacaan-bacaan itu. Jadi tetap disunahkan membaca takbir, juga disunahkan membaca qiraatul kahfi, surat kahfi juga disunahkan, membaca salawat Nabi juga disunahkan. Nah, monggo badhe nderek ingkang pundi. Wa takbirul fitri utawi takbire Idul Fitri iku afdhalu luwih utama min takbiril adha tinimbang takbire Idul Adha. Al mursali kang mursal. Jadi takbir ketika hari raya itu ada dua, satu ada yang namanya takbir mursal, yang kedua ada yang namanya takbir muqayyad. Takbir muqayyad itu takbir yang sebagaimana kita lakukan diucapkan sehabis sholat wajib, sehabis sholat fardu pada waktu hari Idul Adha. Nah, kalau takbir mursal adalah takbir yang diucapkan di luar sholat, itu namanya takbir mursal. Nah, di sini dijelaskan bahwa takbir mursalnya Idul Fitri dibandingkan dengan takbir mursalnya Idul Adha, ini lebih utama takbir mursalnya Idul Fitri. Amma muqayyadul adha, anapun tawi takbir muqayyad Idul Adha iku fahuwa mongko tawi muqayyadul adha iku afdalu luwih utama min takbiril fitri tinimbang takbire Idul Fitri. Nah, tetapi apabila takbir mursalnya Idul Fitri ini dibandingkan dengan takbir muqayyadnya Idul Adha, maka lebih utama takbir muqayyadnya Idul Adha. Takbir muqayyad itu sekali lagi takbir yang dibaca sehabis sholat, sebagaimana yang kita amalkan atau yang kita ketahui selama ini. Wa kullu mautawi saben-saben barang tada kang biasaake hu ing ma sapa annasu menungso wazdadu lan nambahi sapa nas hu ing ma iku faqat waroda mongko teman-teman tumeka apa ma hatta lafzata wa a'azza jundahu, sehingga lafal wa a'azza jundahu ruang riwayatake ha ing lafdzah sapa al-Alqami Imam Alqami, bahwa takbir yang dibiasakan manusia atau sebagaimana yang kita ketahui, sebagaimana yang kita dengar selama ini, takbir itu adalah takbir yang berasal dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang ada riwayatnya. Bahkan lafal takbir sampai bahasa wa a'azza jundahu wa hazzamal ahzaba wahdah menurut Imam Al-Qami itu juga ada riwayat hadisnya. Walhasil utawi kesimpulan iku annalil ulama itaman setuhune iku kaduwe pira-pira ulama ikhtilafan pasulayan atau perbedaan pendapat fit takbiri ing dalam maca takbir al muqayyadi kang muqayyad, hal yukhtasu ana toh tertentu apa takbir bil maktubati kalawan salat kang wajib, au yaumu utawa tertentu apa takbir an-nawafila ing pira-pira salat sunat. Ini khususnya salat Idul Adha. Jadi takbir yang dibaca sehabis salat sebagaimana yang kita ketahui, ini ulama berbeda pendapat banyak sekali. Ada yang mengatakan khusus sehabis salat wajib, ada yang mengatakan umum juga, bukan hanya sholat wajib tetapi sholat sunat. Wabiri jalilan kelawan piro-piro wong lanang, au ya ummu tawa roto tong umum apa takbir an-nisa ing piro-piro wong wedok. Ada juga ulama yang mengatakan bahwa takbir muqayyad yang dibaca sehabis sholat ketika Idul Adha itu ada yang mengatakan khusus bagi laki-laki, ada yang mengatakan bukan hanya laki-laki tetapi juga perempuan. Ada yang berpendapat seperti itu.
Wabil jamaati lan kelawan salat jamaah au ya ummu utawa umum apa takbir al munfarida ing salat ijen. Ada ulama yang mengatakan takbir muqayyad khusus sehabis salat jamaah. Ada yang mengatakan ora salat jamaah tok, tetapi tumrape wong salat ijen juga disunahkan membaca takbir. Nah, perbedaan lagi. Wabil mukimi lan kelawan wong kang mukim ora lelungan au ya ummu utawa umum apa takbir al musafira ing wong kang lelungan. Ada yang mengatakan ulama bahwa takbir muqayyad yang dibaca sehabis sholat waktu Idul Adha, ada yang mengatakan khusus bagi orang yang di rumah tidak bepergian. Ada yang mengatakan umum juga, orang yang bepergian juga disunahkan. Wabis sakinilan kelawan wong kang manggon al misra ing kota au ya ummu utawa meratani utawa umum apa takbir muqayyad al qura ing pira-pira desa. Ada ulama yang mengatakan khusus bagi orang yang hidupnya di kota, ada yang mengatakan umum, orang yang di desa pun juga disunahkan. Famajmu'u dzalika mongko tawi kumpule mengkono-mengkono pendapat tentang perbedaan itu. Famajmu'u dzalika mongko tawi kumpule mengkono-mengkono perbedaan pendapat iku itsna asyara qaulan ana 12 pendapat. Wahal ibtida'uhu lan ana toh utawi kawitane takbir muqayyad iku min subhi arafata awit subuh Arafah au dhuhrihi utawa zuhuri Arafah. Kalau yang sudah kita amalkan selama ini bahwa takbir muqayyad itu kan dimulai min subhi yaumi Arafata, dari subuhnya hari Arafah, ilal asri min akhiri ayyami tasriki, sampai waktu asar akhirnya hari tasrik. Tapi di sini dikatakan, dijelaskan, dijabarkan tentang perbedaan banyak sekali di kalangan ulama. Au subhin nahri utawa subuhi riyaya, au dhuhrihi utawa luhure nahar. Arba'atun utawi patang pendapat. Wahal intihauhu lan ana toh utawi tutuge takbir iku ila dhuhrin nahri tumeka luhure riyaya au sanihi utawa kaping pindhone riyaya au subhi akhiri tasriki utawa subuh akhiri dina tasrik au dhuhrihi utawa dhuhure tasrik au asrihi utawa asare tasrik. Khamsatun utawi 5 pendapat. Madrubatun kang dipengake fi arba'atil ibtidai ing dalem papat kawitan bi isrina kelawan 20 sakoto gugur minha saking isrin apa kaunu zuhrin nahri anane luhure riyaya iku mubtadaan dadi kawitan wa muntaha kilaihima lan katogi karone mubtadaan lan intiha mangan hali bareng. Bakia iseh kari apa tis'ata asyara 19 tudrobu kang den pengake apa tis'ata asyar fil ithnai asyara ing dalam 12 tabluhu kang tumeka apa ikhtilafat tumeka mi'ataini ing 200 wa thamaniyatin lan 8 wa isrina lan 20 228 pendapat. Hadhihi faidatun utawi iki ana faidah suwiji yusannu den sunatake apa takhiru takbiri ngakhirake maca takbir al mutlaqi kang mutlak, takbir mutlak atau takbir mursal ngan azkari sholati saking pira-pira zikire salat
bikhilafil muqayyadi kelawan berbeda takbir muqayyad fayusanu mongko den dhisikake apa takdimuhu fayusanu mongko den sunatake apa takdimuhu dhisikake muqayyad kama kaya dene keterangan fil imdadi kang tetep ing dalam kitab imdad. Jadi kalau takbir muqayyad berarti takbir ketika hari raya Idul Fitri, hari raya Idul Adha yang dibaca sesudah sholat itu disunahkan sebelum membaca wiridanya sholat. Jadi takbir muqayyad sekali lagi takbir yang dibaca sehabis sholat waktu Idul Adha itu disunahkannya adalah sebelum membaca zikirnya sholat atau sebelum membaca wiridanya sholat. Berarti dibaca dulu takbir dahulu sesudah uluk salam, kemudian kita baru disunahkan sesudah takbir membaca wiridan sholat, astagfirullah dan selanjutnya, seperti apa yang diterangkan di dalam kitab Imdad. Kala ngendika sapa Ain Sin Ali Sibro Malisi wa yuwajjahu lan den unggulake wa yuwajjahu lan den arahake apa bi annahu kelawan temen setune takbir muqayyad iku syiarul waqti dadi tandane wektu wala yutakarraru lan ora den bulan baleni apa takbir muqayyad fakana mongko ana apa al-i'tina nemen-nemeni bihi kelawan takbir muqayyad iku asyaddu luweh banget minal azkari saking pira-pira zikir. Jadi bahwa takbir muqayyad takbir yang dibaca pada waktu Idul Adha yang dibaca sehabis sholat itu adalah syiarul waktu, menjadi syiarnya waktu atau tanda kebesaran waktu sholat yang dikerjakan pada hari raya sampai asarnya hari tasrek, bahwa waktu-waktu itu memang betul-betul waktu yang mulia. Nah, walayu takarroru, dan takbir itu tidak disunahkan untuk diulang-ulang. Nah, maka dari itu kita bersungguh-sungguh menjaga betul dengan adanya takbir muqayyad itu adalah sangat dianjurkan. Jadi diusahake ojo nganti lali nalika Idul Adha maca takbir sehabis sholat yang namanya takbir muqayyad ini. Wafi bajin lan ing dalam wafi bajin lan ing dalam kitab Bajuri wa kharajalan kejaba bil haji kelawan dawuh al haji bil haji kelawan wong kang haji sapa al muktamir wong kang umroh fayukabiru mongko takbir sapa muktamir ilam yakun lamun ora ana sapa muktamir iku mustahilan ketungkul bizikri tawafin kelawan zikire tawaf au sa'yin utawa sa'i alal mu'tamadi ngatasé kaul kang muktamad intaha wis tutuk apa bakrok barmawi walau ahrama lan lamun takbir sapa wong bil haji kelawan haji lailata Idul Fitri ing dalam bengine Idul Fitri sunnah mongko den sunatake lahu kaduwe wong apa at-talbiyatu maca talbiyah intaha wis tutuk apa Ain Sin Ali Sibro Malisi wa yusanulan den sunatake apa at-takbiru maca takbir liru yatin ni'ami karena ningali pira-pira kenikmatan ausima'i sautiha utawa krungu suarane ni'am fi asril hijjati ing dalam tanggal 10 wulan Dzulhijjah. Kala ngendika sapa Imam Ibnu Hajar fil i'ab ing dalam kitab i'ab marratan wahidatan kelawan takbir ambalan sepisan. Hadhihi utawi iki iku ana faidah hadhihi faidatun utawi iki iku ana faidah suwiji
yusanu disunatake apa ihya ulai lataihima ngurip-urip bengine Idul Fitri lan Idul Adha bil ibadati kelawan ibadah wayah surulan hasil apa ihya bimu'dhamil laili kelawan akeh-akeh bengi wa sholatai subhilan sholat lorone subuh wal isya lan isya fi jamaatin ing dalam berjamaah awis subhi utawa subuh wahdaha hale awak dhewe subuh, bahwa bagi kita disunahkan untuk nguri-uri ngurip-urip malamnya hari raya Idul Fitri dan Idul Adha dengan suatu amalan ibadah. Amalan ibadah ini bisa dengan zikir, bisa dengan tasbih, bisa dengan tahmid, istighfar, sholat, membaca Al-Quran dan lain sebagainya. Dalam suatu riwayat Imam At-Tabarani dikatakan begini, man ahya lailatal fitri wa lailatal adha muhtasiban lam yamut qalbuhu yauma tamutul qulub. Barang siapa nguri-uri mengisi malamnya hari raya Idul Fitri dan Idul Adha dengan mengharap pahala dari Allah, mengharap ridhonya Allah, maka hati orang tersebut tidak akan mati. Hati tersebut tidak akan mati ketika hati masyarakat semuanya ini mati. Maksudnya mati di sini, maksudnya hatinya mati, dijelaskan dalam suatu kitab yang namanya Mukhtasar Khalil, bahwa maksudnya hatinya itu tidak mati dengan wasilah nguri-uri atau mengisi malamnya hari raya dengan ibadah. Maksudnya adalah bahwa orang itu akan diberikan ketenangan, diberikan ketentraman jiwanya ketika sakaratul maut. Jadi barang siapa nguri-uri mengisi malamnya Idul Fitri dan Idul Adha dengan suatu amalan ibadah, maka insya Allah ketenangan, ketentraman jiwa ini akan didapatkan pas ketika sakaratul maut. Bahkan bukan hanya ketika sakaratul maut saja, ketika dalam kubur dan juga ketika hari kiamat. Nah, maka dari itu mudah-mudahan kita nanti pada malamnya hari raya, baik itu fitri maupun adha, bisa mengisi malamnya itu dengan ibadah. Karena apa? Karena ini perlu kita sampaikan, banyak sekali di kalangan kita malamnya hari raya itu justru banyak sekali masyarakat ini yang tidak melaksanakan demikian. Artinya banyak yang hura-hura, lek-lekan tiada guna, sehingga sampai tidak bisa mengisi malamnya hari raya itu dengan suatu amalan ibadah. Nah, mengisi malamnya hari raya itu dengan ibadah, di dalam kitab Bughyah ini dijelaskan sudah berhasil yang namanya ihya ulailataihima, nguri-uri malamnya fitri dan adha itu dengan sholat subuh berjamaah, isya berjamaah, atau subuh saja berjamaah. Ketika kita begitu, maka sudah hasil yang namanya ihya lailatul aid, atau nguri-uri atau mengisi malamnya hari raya dengan suatu amalan ibadah. Naam bener yusanu al haju tawi wong kang haji kula yusanu ora den sunatake lahu kadue haju minas sholati saking sholat ghairir rawatibi kang sakliyane rawatib. Balik taro balik milih sapa jam'un golongan yang ulama adama
sunniha ing ora anane sunate salat lahu kaduwe wong kang haji wa angkara lan ngingkari sapa Ibnu Shalah Imam Ibnu Shalah sunnah ihyaiha ing sunate urip-urip lailah lahu kaduwe haji intaha wis tutuk apa Ba'isun Imam Ba'isun lakin fil ihya'i tetapi iku ing dalam kitab Ihya Ulumuddin imaun utawi isyarah ilanat bi ihyaiha maring sunate ngurip-urip Lailatul Aid tumrape wong kang haji kanthi salat rawatib hadhihi faidatun hikmatu kaunihi utawi hikmah anane Nabi sallallahu alaihi wasallam yaumal idi ing dalam dinane riyaya iku yadhabu tindak sapa Kanjeng Nabi fitoriki ing dalam dalan al atwali kang dawa kang panjang wayar jimulan bali sapa Kanjeng Nabi fi aksihi ing dalam swalike torik. Jadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu ketika hari raya nalika tindak mau sholat id nek tindak golek dalan sing rada adoh atau sing adoh nek kundur lewat dalan sing cendhek utawa sing cerak utawa sing napa menika mboten adoh. Dadi walian nek tindake milih dalan sing adoh neng nek kundure milih dalan sing cendhek sing cerak kalian dalemipun. Niku diantara kesunahan-kesunahan bagi orang yang napa hadir ketika sholat Idul Fitri atau Idul Adha. Nazomake haing nazmah sapa Muhammad ibnu Abi Bakar al-Yamani azun wa halinyono sapa ingsun hu ing Muhammad bin Abi Bakar al-Ashkhari ing bangsa Ashkhar faqala nuli ngendika sapa Muhammad bin Abi Bakar kana ana sapa Rasul Kanjeng Rasul fi dhihabihi ing dalem tindake Kanjeng Nabi ilal idaini maring riyaya loro. Kanjeng Rasul nalika tindak badhe salat riyaya iku yakhtaru milih sapa Kanjeng Nabi at-tariqa ing dalan al-atwala kang luwih dawa utawa luwih adoh likaunil ajri krana anane ganjaran fi dhihabi ing dalem budale lungane to mangkate iku aktsara luwih akeh wa fi ruju'ilan ing dalem baline kana ana sapa Kanjeng Nabi ku yamsi mlaku sapa Kanjeng Nabi al aqsa ing dalan kang luwih cedhek nek kundur milih dalan sing luwih cedhek auliyanala supaya merkoleh sapa ahlu kulin ahline saben-saben suwiji min huma saking atwal lan aksor barokatahu ing berkahi Kanjeng Nabi. Jadi alasannya diantaranya adalah supayane kabeh wong niku oleh berkahi Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi niku bisa juga diartikan nalika tindak niki gampangane nek tindak lewat dalan sing kidul, nek kondur lewat dalan sing lor umpamane. Bisa dikatakan seperti itu supayane napa kabeh wong sing keliwatan iku oleh berkahi Kanjeng Nabi. Nah, kalau kita itba Kanjeng Nabi nggih wong sing diliwati dhewe dengan tujuan yang baik salat hari raya nggih kabeh ben oleh berkahi lek ngibadah sunnah napa menika salat riyaya. Karena salat riyaya atau salat Idul Fitri Idul Adha ini memang kesunahan yang besar sekali pahalanya. Bahkan dikatakan bahwa salat riyaya itu adalah sunnatun muakkadatun. Salat sunnah muakkadah artinya salat sunnah yang mana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu sering mengerjakan, bahkan sama sekali tidak pernah meninggalkannya. Auliyas Allah utawa auliyus Allah utawa supaya den takoni sapa Kanjeng Nabi fihima ing dalam atwalan aksor, atau bisa juga Kanjeng Nabi
melakukan seperti itu dengan tujuan supaya disapa, orang yang dekat menyapa, orang yang jauh menyapa, atau bahasa simpele ben weruh keadaane wong sing cedhek lan wong sing adoh saka daleme Kanjeng Nabi. Auliyu adhiya utawa supaya nekani sapa Kanjeng Nabi fihi ma ing dalam atwalan aksor sedaqatahu ing sedaqahe Kanjeng Nabi. Atau bisa juga Kanjeng Nabi melakukan perkara seperti itu, kondur lewat jalan ini, tindak lewat jalan yang lain, dengan tujuan memang untuk membagikan zakat fitrah. Auliya zura utawa supaya nilii sapa Kanjeng Nabi fihi ma ing dalam atwalan aksor qarabatahu ing kerabate Kanjeng Nabi. Atau bisa juga alasannya Kanjeng Nabi tindak lewat jalan yang ini, kondur lewat jalan yang lain dengan tujuan memang untuk nilii atau menziarahi kerabatnya yang ada di masing-masing jalan yang dilalui itu. Ada yang di utara dikunjungi, ada yang di selatan dikunjungi. Nah, mungkin atau mungkin memang yang dilakukan Kanjeng Nabi itu dengan tujuan atau manfaat seperti itu. Ahyaan ya pira-pira wong kang urip au amwatin utawa pira-pira wong mati. Ahyain ya pira-pira wong urip au amwatin utawa pira-pira wong mati. Au lima utawa krana barang yakong kang tumiba apa ghaidun muring ala ahli nifaqi ing atase ahli munafik wal bid'ah lan pira-pira bid'ah. Au aktsara utawa ngakeh-ngakehake sapa Kanjeng Nabi al biqa ing panggonan kaima tashhada supaya nekseni apa biqa. Bisa juga alasannya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika berangkat Idul Fitri memakai jalur yang rada adoh, yang lebih panjang, ketika pulang melewati jalan yang lebih pendek atau lebih dekat. Tujuannya adalah untuk memperbanyak saksi-saksi ibadah, tempat-tempat ibadah nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi jalan yang dilalui itu nanti menjadi saksi ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mungkin juga tujuannya seperti itu. Seperti halnya kita disunahkan ketika umpama sholat qobliyah ba'diyah. Sekarang sholat di sisi ini, nanti sholat yang lain disunahkan pindah di tempat yang agak utara atau geser ke utara atau geser ke selatan, tidak menetap di situ. Dengan tujuan apa? Dengan tujuan nanti kita itu dengan tujuan untuk memperbanyak saksi ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena dimanapun tempat yang kita lalui, yang kita mukimi, yang kita enggoni, dimanapun tempatnya itu, ketika digunakan untuk ibadah, maka tempat itulah nanti menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Aulitafaula utawa krana ngarep-arep kebagusan sapa Kanjeng Nabi. Fakhud mongko ngalapo sapa sira ing katerangan adadan ing wilangan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin.